Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nampak. Penat dengan angkat ya. Tak masyaallah. Jazakallahu khair. Nawaina intikaf fi hadha al-masjid sunnatan lillahi ta'ala wa 'ala man nawahu salafun salih. Nawaina ta'allum wa ta'lim wa tazakkur wa tazkir. Wa nafa' wa intifa' wa ifada wa istifada wa al-hath 'ala tamassuk bi kitabillah. سنة رسوله صلى الله عليه وسلم والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء مرضاته وقربه وثوابه حسن خاتمة مع لطفه ونعفه والعافية وأن الله يرزقنا العلم النافع والعمل الخالص المقبول وحسن تعليم والدلالة على الهدى ويسر بذلك قلب نبينا محمد صلى الله عليه وسلم الفاتحة بن صلاح القلوب والقوالب والحصول على كل المطالب لجاه سيدنا محمد وسيدنا علي بن أبي طالب وكافة آله الأطيب وأصحابه ذوي الناقب أبني أن الله يغفر الذنوب ويستر العيوب ويسهل كل مطلوب بجاه طه المحبوب وإلى حضرة النبي صلى الله عليه وسلم ثم إلى رسادتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وسائر أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين ثم إلى رسادتنا فاطمة الزهراء وخديجة الكبرى وعائشة الرضا وسائر أزواج وبنات رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين ثم إلى روح الإمام الحسن والحسين والإمام علي زين العابدين وإلى روح الإمام أحمد المهاجر إلى الله أحمد عيسى سيدنا الأستاذ العظيم الفضل المقدم محمد بن علي بعلي وابن المقدم الثاني الحبيب عبد الرحمن بن محمد السقاف وإلى روح علامة الدنيا الحبيب عبد الرحمن بن عبد الله بن الفقي وإلى روح قدب الإرشاد وغوث العباد البلاد الحبيب عبد الله بن عبد الحداد وإلى روح الحبيب علي بن القطب عبد الله بن أبو بكر العدروس والحبيب علي بن القطب أبو بكر بن عبد الله العدروس العدني وإلى روح الحبيب علي بن القطب علي بن أبو بكر السكران وإلى روح فخر الوجوه شيخ أبو بكر بن سالم وأخي عقب بن سالم وإلى روح الإمام سيدنا حسين بن شباك بن سالم وإلى روح قدب الأنفاس الحبيب عمر بن الرحمن العطاس الشعلي بن عبد الله البرس والحبيب الإمام أحمد بن حسن العطاس وإلى روح الحبيب الإمام القطب علي بن محمد الحبشي والحبيب المقطب أحمد بن زيد الحبشي والحبيب المقطب أبو بكر محمد السقاف وإلى روح سيدنا الشيخ الإمام قطب الرباني وقاصد صمداني سيد الشيخ عبد القادر الجيلاني وإلى روح الإمام محي الدين بن عربي وإلى روح الإمام أبو الحسن الشاذلي وإلى روح الإمام الحافظ جلال الدين السيوطي والإمام القطب عبد الوهاب الشعراني وإلى روح الإمام قطب العلوم أبي حامد الغزالي وإلى روح الإمام القطب أحمد الديرابي إلى روح الإمام قطب أحمد البداوي إلى روح الإمام قطب أحمد الرفاعي إلى روح الإمام قطب أحمد المقري إلى روح الإمام قطب أحمد التجاني إلى روح الإمام قطب محمد بن أبي الحسن البكري وإلى روح الإمام القرطبي المسنوسي المجهزي وإلى جميع أصحاب الصلوات والرواتب والأحزاب والطرق المعتبرة وإلى روح سماعة الأستاذ الإمام الحبر القطب الحبيب عبد القادر بن أحمد بن الفقي من أجل سيدنا ومولانا سماعة الأستاذ الإمام الحافظ المسلم القطب الحبيب عبد الله بن عبد القادر بن الفقي وإلى روح قيس بن أرميع وإلى روح الإمام القطب علي والغير وإلى روح الإمام القطب عمر المحضر وجميع إخواني وأخواتي وجميع أهل الدرك وأهل الباطن وأهل النوبة وأهل الحل والعقد وإلى أرواح مشايخنا ومعلمنا ومجيزنا إلى أرواح أموات هذه البلدة من المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات والصالحين والصالحات خصوصا سيد الشيخ الإمام مولانا إسماعيل بن عبد القادر الجيلاني وإلى سيدنا الإمام الحبيب عبد الله بن أبو بكر بن شبك بن سالم وإلى روح المحتجي أحمد بن أجي عبد الرافع وإلى روح المحتجي خالد بن جوسن وإلى روح المحتجي حسن بن أجي حسن وإلى روح المتي حجاسن بن بكر وإلى روح المعلم عبد الله بن عثمان وإلى روح مشايخنا ومعلمنا وذوي الحقوق علينا أجمعين وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات في مشارق الأرض ومغاربها شهدنا لهم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم صل على سيدنا محمد وآله كما لا نهاية لكمالك وعدد كماله اللهم صل على سيدنا محمد وآله كما لا نهاية لكمالك وعدد كماله اللهم صل على سيدنا محمد وآله كما لا نهاية لكمالك وعدد كماله اللهم صل على سيدنا محمد وآله كما لا نهاية لكمالك وعدد كماله اللهم صل على سيدنا محمد وآله
كمال نهاية لكمالك وعدد كمالي. اللهم صل على سيدنا محمد وآله كمال نهاية لكمالك وعدد كمالي. اللهم صل على سيدنا محمد وآله كمال نهاية لكمالك وعدد كماله. اللهم صل على سيدنا محمد وآله كمال نهاية لكمالك وعدد كماله. اللهم صل على سيدنا محمد وآله كمال نهاية لكمالك وعدد كماله. اللهم صل على سيدنا محمد وآله كمال نهاية لكمالك وعدد كماله. اللهم صل على سيدنا محمد وآله كمال نهاية لكمالك وعدد كماله. اللهم صل على سيدنا محمد وآله كمال نهاية لكمالك وعدد كماله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله مقلب الأمور ومصرف الدهور, والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد بدر البدور وعلى آله وصحبه ذوي الفضل المشهور. أما بعد, رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وارفع لي قدري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وسدد لساني واهد قلبي بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد, فقال المؤلف الإمام قطب الإرشاد وغوث العباد البلاد الحبيب عبد الله بن علوي الحداد رضي الله عنه وأرضاه ونفعنا به وبعلومه وبعلومنا وبعلوم سائر الصالحين في الدارين آمين, من كتاب رسالة المذاكرة, إلى أن قال وقال عليه الصلاة والسلام: عجبت لغافل ليس بمغفول عنه وبمؤمل الدنيا والموت يطلبه ولبان قصر والقبر مسكنه إن خشية الله وحب الفردوس يباعدان من زهرة الدنيا ويورثان الصبر على المشقة وإن أكل الشعير والنوم على المزابل مع الكلاب لقليل في طلب الفردوس. الله berkata tuan mengarang kitab Risalatul Muzakarah Al-Habib Al-Imam Qutbul Irsyad wa Ghawsul Ibad Al-Bilad Al-Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad radhiyallahu anhu. Semoga Allah meridai beliau, meridai kita, ibu bapa kita, guru-guru kita, dan memberi manfaat, memberi keberkatan kepada kita dengan ilmu-ilmu beliau. Dan moga dengan pembacaan kitab beliau ini Allah turunkan keberkatan, Allah turunkan ketenangan, Allah turunkan kemenangan atas umat Islam, Allah turunkan kelapangan dari segala musibah yang melanda umat Islam di seluruh penjuru dunia saat ini. Amin ya rabbal alamin. Dan semoga niat-niat kita, hajat-hajat kita, penyakit-penyakit kita disembuhkan oleh Allah Subhanahu wa taala, hutang-hutang kita dilunaskan oleh Allah Subhanahu wa taala, segala hajat-hajat kita segera dimakbulkan, ditunaikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Itu yang kita niatkan. Banyak-banyakkan niat yang baik-baik di dalam majlis yang baik seperti ini insya-Allah, yang telah pun dijanjikan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam: laqadwatun fi sabilillah aw rawhatun khairun minad dunya wa ma fiha. Sepagi atau sepetang kita di jalan Allah, sepagi atau sepetang, sepetang tu termasuk semalam macam ni, semalam rawhah dipanggil, satu malam saja kita di jalan Allah. Jadi menuntut ilmu itu termasuk fi sabilillah. Nabi SAW beritahu, man kharaja fi sabil fi talabil ilmi fa huwa fi sabilillah hatta yarji'. Siapa-siapa keluar rumah untuk cari ilmu agama, maka dia itu sedang berada di jalan Allah sampai dia kembali. Nah, sepagi atau sepetang di jalan Allah itu pahalanya lebih baik dari dunia dan seisinya. Lebih baik daripada dunia dan seisinya. Kenapa? Kalau kita infakkan harta, katalah dunia ni harta seluruh kekayaan dunia kita punya, timur sampai ke barat, utara sampai selatan, kutub utara sampai kutub selatan, daripada Maroko sampai ke Jepun, semua kita punya. Emasnya, petroleumnya, uraniumnya, apa lagi, barang batunya, apa lagi kekayaan dunia ni, apa macam-macam, semua kita punya. Dan semua kita infakkan fi sabilillah.
Semua tu kita belanjakan fi sabilillah, kata sebagai ulama, maksud hadis itu eh, khairu minad dunya wa ma fiha. Lebih baik pada dunia dan seisinya. Mana seluruh dunia kita infak fi sabilillah, tak boleh lawan pahala sepetang kita duduk di jalan Allah. Ada lagi mengatakan ya, sebab dunia ni banyak mana pun ya habis, tapi pahala tak habis. Pahala yang ini kalau Allah jelmakan besok di akhirat, masya Allah. Ha, semua kan, kalau orang tahu apa yang Allah sediakan untuk pahala orang menuntut ilmu, yang punya jawatan akan tinggalkan jawatannya, yang dah jadi raja pun akan turun tahta, tak mau jadi raja nak pergi belajar, yang sibuk berniaga pun akan tutup kedainya, akan pergi belajar. Kalau tahu, kalau Allah Subhanahu Wa Taala zahirkan. Ya, tapi Allah tak zahirkan. Ha, maka jadilah ilmu dilupakan. Ya, sehingga Nabi menyatakan la taqumu sa'ah hatta taksurat tijarah wa yumsal ilmu. Takkan terjadi hari kiamat sehingga akan banyak perniagaan, ramai orang gila berniaga dan ilmuku dilupakan. Ya, orang tak nak datang belajar, orang sibuk cari duit. Maghrib-maghrib tulah time orang ramai. Ha, ya, maghrib-maghrib lah tu yang orang kata apa? Ha, rush betul. Ugi kalau tinggal, ugi kalau tutup kedai. Ya Allah. Jadi alhamdulillah Allah telah pilih kita duduk di jalan Allah Subhanahu Wa Taala, di rumah Allah Subhanahu Wa Taala, membaca kitab wali Allah, kekasih Allah Subhanahu Wa Taala, anak cucu kekasih Allah, ya, Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, maka pasti doa kita didengar oleh Allah. Kata ulama, doa sangat mustajab fi sabilillah. Doa sangat mustajab, ya, di jalan Allah. Satu, ya. Kedua, yakinlah doa-doa sangat mustajab saat ini. Sebab apa? Kita duduk dalam majlis maghfirah. Semua orang yang duduk dalam majlis ilmu, ya, bangkit saja nanti selesai majlis, ya, malaikat akan berseru qumu maghfuran lakum. Bangun semua dalam keadaan dosa-dosa kamu telah diampunkan oleh Tuhan. Maka kita niat juga taubat, tuan-tuan. Duduk dalam majlis ini majlis taubat. Nah, bila kita taubat, tuan-tuan, Allah kata tubu ilallah, tubu ilallah. Apa tu? Inna rabbi wastaghfiru rabbakum thumma tubu ilaih, inna rabbi qaribun mujib. Minta ampun pada Tuhan, taubat balik pada Tuhan. Tadi daripada pagi sampai ke petang tak ingat Tuhan, jarang-jarang ingat Tuhan. Ini kejap kita duduk dalam majlis ini ingat Tuhan saja. Ingat kekasih Tuhan, ingat wali-wali Tuhan, ya Allah. Kembali kepada Tuhan. Wastaghfiru rabbakum thumma tubu ilaih. Minta ampun kepada Tuhan dengan cara datang ke majlis-majlis ilmu dan kembali kepada Tuhan. Allah kata apa? Inna rabbi qaribun mujibun. Sesungguhnya Tuhanku sangat dekat. Makna rahmat Allah sangat dekat dengan kita sekarang. Dan tak cukup itu, mujib. Apa makna mujib? Allah ijabah kan. Allah jawab atau Allah kabulkan doa-doa dan hajat-hajat kita. Siapa-siapa yang ada hajat besar, yang rasa-rasa mungkin tak susah nak tertunaikan, taubat syaratnya. Taubat dulu. Ada dosa besar, taubat. Kemudian doa, pasti doa kita mustajab. Inna rabbi qaribun mujibun. Kalau kita mau istighfar, minta ampun dan kembali kepada Allah. Jadi itu sebab ulama pesan, duduk majlis ilmu, pasang niat. Doa banyak-banyak, sambil-sambil dengar tu, sambil-sambil doa, bayangkan hajat-hajat kita, insya-Allah cepat termakbul. Amin ya rabbal alamin. Juga kita mengharap berkat pengarang ini, Al-Habib Al-Imam Al-Qutub Abdullah bin Alawi Al-Haddad radhiyallahu an. Kata beliau dalam mengakhiri bab atau mengakhiri kitab beliau, masih itu dalam kata penutup beliau, masih lagi menukil kata-kata Nabi Allah Isa alaihi salatu wassalam, alaihi wa ala nabiyyina as-salatu wassalam. Kata beliau Nabi Isa, ajibtu lighafilin laisa bimaghful. Aku hairan kepada orang yang lupa. Lupa manjang oleh laisa bimaghfulin anhu, padahal dia tak pernah dilupakan. Kita sentiasa lupa Allah, tapi Allah tak pernah lupakan kita. Itu fakta, tuan-tuan. Kita memang ghafil, sentiasa lupa Allah. Ini dosa. Cuma kita tak anggap itu dosa. Lupa Tuhan. Imam Syafi'i itu tengah mengajar boleh istighfar, astaghfirullah, astaghfirullah. Terkejut murid-muridnya, kenapa tuan? Semua-semua nangis. Tengah-tengah mengajar aku lupa Tuhan tadi, ya Allah. Tengah mengajar, mungkin tengah sibuk bahas hukum, hukum, terlupa Allah. Nangis Imam Syafi'i, ya Allah, istighfar semua-semua. Jadi ghaflah. Jadi kita, itu Imam Syafi'i, tuan-tuan, kita lebih daripada itu. Jadi kena selalu ingat Allah balik.
terlupa cepat-cepat ingat Allah balik. Laisa bi maghfurin anhu. Aku hairan, ada orang yang lupa Tuhan padahal Tuhan tak pernah lupa kepada dia. Ini kata Nabi Isa, wa bi mu'ammili dunya wal mautu yatlubu. Dan yang aku pelik, kata Nabi Isa alaihi salam, orang yang mengangan-angankan dunia. Dok gilakan dunia. Dunia sudah dibahas panjang lebar dalam kitab ini, apa itu dunia? Dan dah khatam dah. Tuan-tuan dah faham belum? Dah rasa geron tak dengan dunia ni? Dah tahu tak apa sebenarnya dunia ni? Dan nak habis dah kitab ni tuan-tuan. Aku heran orang yang dok mengangan-angankan dunia tak habis-habis lagi, padahal wal mautu yatlubuh. Padahal maut sedang mengejar-ngejarnya. Ini tuan-tuan. Dunia itu tak pernah sejarah buat baik pada orang. Ulama kata gitu. Siapa orang yang terlibat dengan dunia ni, dia tak pernah buat baik. Dunia tu sifatnya tiga. Apa dia? Allahumma salli ala Muhammad. Ad-dunya taghur wa tadur wa tamur. Oh, jahat juga. Apa sifat dunia kan? Kata ulama, dunia itu taghur, taghur apa? Menipu. Dunia kerja nombor satu, menipu. Tak pernah jujur. Mata'ul ghurur. Allah pun sifatkan dunia, amal hayatud dunya illah mata'ul ghurur. Barang yang menipu. Semua menipu. Tak ada yang betul. Kedua, tadur wa tadur, apa? Memudaratkan. Pasti ada bahayanya dunia itu. Walaupun nampak macam bagus. Nampak banyak duit tu bagus. Bahaya. Membahayakan. Banyak bahayanya kalau banyak duit. Atau contohnya orang terlibat dengan dunia, pasti akan ada mudaratnya. Tak pernah tenang hidup orang di dunia, tuan-tuan. Tak pernah tenang. Sentiasa dihantui ketakutan. Yang banyak duit takut kena rompak. Apa lagi? Macam-macam lah. Itu kita tak payah cerita, kita pun tahu. Dah selalu kita bahas. Dan lebih parahnya nama watamur. Watamur. Dia dah lah menipu, memudaratkan, lepas tu pergi gitu saja. Dia tak tunggu kita. Dah banyak orang dikerjakan, dia jalan. Dia terus berjalan. Dia tinggalkan kita. Umpama orang langgar lagi lah. Jahat. Tak bertanggungjawab. Dunia tak akan tanggungjawab. Itu. Tahur, watadur, watamur. Menipu, memudaratkan, dan berlalu gitu saja. Tak tanggungjawab langsung. Peduli apa? Ya Allah. Itu. Hakikatnya di dunia itu, tuan-tuan. Ulama kata, kita di dunia mesti ada tiga. Nak seronok di dunia mesti ada tiga. Sehat. Mesti sehat. Kemudian mesti ada harta. Kemudian mesti ada masa. Tiga ni penting. Kesehatan, harta dan masa. Ini ada tiga-tiga ni lengkaplah dunia kita. Seronok duduk dalam dunia ni. Tapi tak ada sejarah dunia bagi kita tiga-tiga ni. Susah nak jumpa. Boleh kata mungkin tak ada. Masa kita kuat, masa kita muda, tuan-tuan, sehat. Tapi harta tak ada. Baru belajar duit meminta mak lagi kan. Duit top up meminta mak. Minta bapak lagi. Tak selesa, tak. Tapi kuat. Pergi mana aja sanggup. Gunung dia panjat. Gunung Everest dia tawan. Gunung Kinabalu dia sampai. Apa tak boleh? Bangun subuh dia tak boleh. Apa pun dia kuat. Ada, tapi duit tak ada. Masa banyak, duit tak ada pula. Jadi tak sempurna. Tak bahagia umpamanya. Takkan bahagia. Dah bekerja pula, baru-baru nak kerja terpaksa bekerja keras. Dia sehat tapi dia tak ada masa pula. Tak ada masa nak mengaji, tak ada masa nak pergi belajar, tak ada masa untuk anak isteri kadang-kadang. Duk gila kolek-kolek, konon nak kaya kan. Bina empayar dia, empayar perniagaan dia, cawangan sana, cawangan sini. Jadi dia sehat, alhamdulillah, masih muda. Dan dia juga ada harta dan mula kumpul harta, tapi dia tak ada masa. Tak bahagia juga. Apa ramai orang duk kerja, jumpa anak. Mungkin satu hari, mungkin tak ada jumpa pun ada. Balik anak tidur, keluar anak tidur. Ya Allah. Cikgu lebih banyak masa daripada mak bapak. Cikgu ngadap anak kita berapa jam? Daripada pukul 7 sampai pukul 5 kadang-kadang. Atau pukul 4. Kita adab anak kita 2 jam cukup baik. Adab dia buat kerja sekolah ke apa. Duduk makan sama pun dah boleh. Makan sama pun dah cukup baik. Tak ada masa. Tak bahagia juga. Dah tua pula, bila dah semua dah set up, perniagaan dah maju, semua dah boleh dah set up lah, dah orang boleh running, kita pun serah pada anak jalan atau kawan business partner jalan. Kita ada masa, kita ada harta, tapi kita dah tak sehat, dah sakit tu sakit ni,
Tak bahagia juga. Akhirnya itulah hakikat tu dunia. Tak pernah membahagiakan orang. Tak pernah membahagiakan orang. Ya Allah. Itu aku pelik. Itu antara contohnya lah. Ramai orang duk gilakan dunia padahal maut mengejar-ngejarnya. Ya Allah. Wala walibani qasrin. Aku heran kepada orang yang membina qasar, mahligai, membina bangunan besar-besar. Bangunan cantik-cantik, bagus-bagus. Rumah dia masya-Allah, ya, berpuluh-puluh juta. Ya Rab, ya. Orang bina rumah sampai berjuta-juta, tuan-tuan, ya. Terkejut kita dengar. Masya-Allah, 40 juta, 22 juta. Apa lagi? Ajaib, tuan-tuan. Aku itu kita pun pelik, Nabi Isa lagi pelik, tuan-tuan. Kita dah pelik kan. Kita yang gila dunia ni pun pelik, Nabi Isa yang tak gila dunia lagi-lagi pelik. Ini ajaib ni orang. Buat rumah sampai berpuluh-puluh juta ni apa hal ni? Kan? Wal qabru maskanu. Padahal kubur nanti tempat tinggal yang abadi untuknya. Kubur yang dia akan huni nanti. Ajaib. Pelik aku kan. Aku heran ajaib dengan orang ni. Inna khasyatallah wa hubbal firdausi. Sesungguhnya rasa takut kepada Allah wa hubbal firdaus dan cintakan syurga firdaus. Yubaidani min zahratid dunia. Pasti menjauhkan kita daripada keindahan dunia. Jadi kalau orang sudah takut pada Allah dan cinta kepada syurga Firdaus, dah tak heran dengan dunia ni. Dunia tak gitu, tuan-tuan. Bila dah ada rasa takut pada Allah, dah makin mengaji, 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 selalu dengar hadis, selalu dengar cerita akhirat, selalu dengar cerita tentang syurga, jarang baca tentang cerita-cerita dunia ni, jarang baca Facebook, jarang tengok pelan-pelan rumah atau apa rumah, apa contoh-contoh rumah-rumah contoh ni kan. Jangan tengok. Tengok dalam hadis apa ciri-ciri mahligai di syurga, apa ciri-ciri apa keindahan di alam yang kita akan hadapi nanti, insya-Allah menjauhkan kita dari zahratid dunia. Kerana selalu dengar tu nak suruh baca Quran, baca Quran, baca Quran, tengok baca waqiah setiap malam, semua cerita syurga, cerita bidadari, bagaimana Allah janjikan untuk orang-orang yang masuk syurga apa ada jannatin tajri min tahtil anhar khalidin fiha, apa lagi uhurun in ka amsalil lulul maknun jazaa'an mimma kanu ya'malun innal muttaqin mafazan hadaiqa wa anaba wa kawa'ib atraba. Itu yang Allah selalu baca selalu. Ini tidak bila asyik tengok perempuan dunia dan lupa perempuan akhirat. Lupa. Sebab Imam Nawawi tak kahwin, tuan-tuan. Tak kahwin. Kata guru saya yang mulia Habib Abdul Rahman bin Al-Faqih, antara sebabnya menurut sebagai ulama, sebab beliau pernah mimpi bidadari. Allah kasi tengok bidadari. Sebab tak heran membantu dunia ni. Apa orang masuk Minang? Orang rekomen. Dia dah nampak tu. Terbayang-bayang lagi. Bidadari. Wanita yang kata Nabi SAW, kalau satu wanita saja, satu perempuan saja, satu bidadari saja, jengah. Muka dia daripada langit ke langit kita ni jengah aja. Malap suram cahaya matahari, suram cahaya bulan. Kau tahu bayang, ni buat macam ni agaknya kan. Ni contoh. Tu muka bidadari kan. Lain ni malap habis. Umpama apa? Apa kita tengah pasang lampu tu satu spotlight besar tu. Malap cahaya matahari, cahaya bulan. Dan seluruh alam, seluruh dunia akan terbau harum. Bau jengah muka je. Belum dia turun tuan-tuan. Bau satu lawan annam ra'atan, kata Nabi SAW. Andai sesungguhnya seorang saja wanita syurga bidadari jengah ittala'at. Jengah ittala'at tu belum turun lagi, jengah aja tunjuk muka. Tengok kita. Satu dunia suram, matahari yang tengah terang malap terus kerana sinar wajah bidadari tersebut. Dan seluruh alam penuh bau wangi yang luar biasa. Mana Imam Nawawi nak kahwin tuan-tuan? Tak heran. Sebab dah nampak. Ini Allah suruh baca selalu. Innal muttaqina mafaza. Untuk orang-orang yang takwa, takut kepada Allah, mafazan, kejayaan. Allah nakirahkan. Kalau belajar bahasa Arab, ada isim nakirah, ada isim ma'rifah. Kata nama common noun, apa lagi? Lawannya apa? Common noun lawannya? Tak tahu. Gitulah. Mafazan, kejayaan yang Allah tak sentuhkan, makna luar biasa, tak boleh nak ukur betapa besar had kejayaan itu.
Ada orang berjaya dapat 1,000 bidadari, ada orang berjaya dapat 100,000 bidadari, ada orang berjaya dapat berjuta-juta bidadari. Ada orang dapat 1 mahligai, ada orang dapat 2 mahligai, ada orang dapat 3 mahligai, ada orang dapat 1 batang pokok, 2 batang pokok, 3 batang pokok. Ada orang dapat pakaian 70 lapis, ada orang dapat 700 lapis, 70 pasang, macam-macam. Ada orang dapat gelang sampai ke siku, ada orang dapat gelang sampai ke lengan, ada orang dapat gelang sampai ke tiak. Tak tahu, ikut amalan masing-masing. Innal muttaqina mafazan. Bahasa Arab tu gitu, ajaib. Sebab kalau baca terjemah aja rugi. Belajar betul setiap baris ke, ada baris ke, baris dua ke, baris satu ke, semua ada maksud yang lebih menunjang kepada kefahaman maksud sebenar apa maunya Allah Subhanahu wa taala. Mafazan, luar biasa kejayaannya. Tak boleh nak kira dah. Allah, ikut amal masing-masing lah. Takwa pun berperingkat-peringkat. Ada orang wuduk apa cekok-cekok je kan. Saya nak Abu Hurairah wuduk ah. Basuh muka sampai kepala sampai ketiak. Basuh kaki sampai apa kat bawah lutut. Terkejut orang tengok, apa ni? Overnya, over kalau kita over lah, melampaunya kan. Melampau apa? Balaran ni sampai padaku hadis anna hul apa huliyya ahli jannah balagat balagat haitsu apa itu pokoknya aku dapat hadis bahwasanya perhiasan ahli syurga akan sampai ke tahap mana yang air wuduk sampai masa di dunia. Lupa nas je, teksnya je. Tapi mafhumnya gitu. Aku dapat hadis ni kekasihku Khalili Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam begitu, nanti di syurga Allah kasih kamu perhiasan gelang. Di dunia tak boleh pakai gelang. Orang lelaki dunia tak boleh pakai gelang. Ni ramai yang pakai ni. Rantai pun ada pakai. Rantai perak pula tu. Perak, emas, perak pun tak boleh bagi orang lelaki kecuali cincin perak saja. Orang lelaki hanya boleh pakai cincin perak saja. Gelang perak tak boleh. Rantai perak tak boleh, haram. Orang perempuan lainlah. Perempuan tak apa. Dibenarkan. Emas boleh, perak boleh. Orang lelaki tak boleh. Sabar nak pakai nanti sana. Allah bagi. Oh, lebih sampai tu. Ikut mana kita wuduk. Sampai apa? Kalau sampai siku ya gelang sampai siku jelah. Gitu. Kalau sampai sampai ketiak, yalbasuna min sundusin wa istabraqin wa dibajin mutaqabilin wa yalbasuna siyaban khudran wa yalbasuna siyaban khudran min sundusin wa istabraqin wa macam-macam orang sebut dalam Quran. Baca tu dalam surah Kafi ada, dalam surah Waqiah ada, surah Al-Lazim banyak. Selalu dengar berita-berita ni supaya kita jadi rindu, semangat. Datang rasa takut kepada Allah dan rindu hubbal firdaus, cinta kepada syurga Firdaus. Kenapa syurga Firdaus? Sebab di situ ada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ada orang tanya pada satu wali Allah, "Sif lil jannah. Tuan, tolong ceritakan kami syurga tu macam mana? Betapa indahnya syurga itu." Simple ya wali Allah nak jawab, "Fiha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam." Cukup. Cukuplah. Dalamnya tu nanti ada siapa? Ada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tak guna masuk syurga kalau tak jumpa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tak guna. Tak diindahnya syurga. Indahnya syurga hanya kerana ada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fiha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Cukup. Tak nak cerita dah. Oh, maknanya apa? Aku cerita syurga apa begini begitu begini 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 bidadari begini begitu begitu sungai begini begini begini. Rasulullah tak ada. Ambau. Ambar terasa. Seperti kata Al-Imam Ali Al-Habsyi radhiyallahu anhu. Fi jannatin ma syaqani min wasbiha illa likawnil hibbi fiha khayyama. Dalam syurga tu aku tak ingat langsung, aku tak tertarik langsung. Hanya satu sebab aku tertarik nak masuk syurga, sebab kekasihku Muhammad sallallahu alaihi wasallam ada di sana. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi. Dunia tu kita tak ada. Mula-mula je, orang tak biasa, orang tak pernah jumpa je rasa dunia ni atau harta ke, pangkat ke, takhta, wanita segala macam dunia lah kita tahu. Awal-awal orang yang tak tahu apa-apa tentang dunia, dia akan rasa dunia ni segala-galanya. Duit contohnya, duit ialah segala-galanya. Orang tak belajar mula-mula. Ataupun orang yang baru-baru ni, dia rasa duit ialah segala-galanya. Tak ada duit, habis. Mati.
Kena buang kerja, hitam, bunuh diri, kena potong gaji, mengamuk, pancitkan kita bos sebagainya kan. Tak puas hati. Padahal salah dia, datang lewat, ponteng dan sebagainya. Potong gaji marah pula. Tak boleh terima. Bagi dia duit segala-galanya. Kalau dalam poket tinggal 100 tu boleh demam. Padahal setengah-setengah orang, banyak orang hamba-hamba Allah tengok dalam poket 1 sen pun tak ada. Canggih ceria je kan. Tak ada hal pun. RM10 tinggal dalam dompet. Relax je, tak ada apa. Dia tahu rezeki dia pasti pasti ada. Ini orang yang faham. Orang yang baru awal-awal mengenal dunia, dia rasa dunia segala-galanya. Di pertengahan, kalau dah mula dah biasa main dengan dunia, dah tahu dah perangai dunia ni gini, dia dah rasa dunia tu memang segala, memang ada, memang ada nilainya, tapi bukan segala-galanya. Ini level-level kita, saya rasa lah. Level kita kan dah lama ngaji kan. Kitab ni pun nak khatam dah. Tapi kalau kita masa duduk peringkat pertama tu, tak tahulah. Saya tak tahu, saya cakap lah. Memang hidayat milik Tuhan kan. Tapi kitab ni nak khatam dah, tuan-tuan. Kalau tuan-tuan duduk label tu juga, iaitu apa? Dunia, money is everything. Al-fulus itu penting. Tak ada fulus, manfus. Wah, ini label paling bawah ni. Label orang yang tak ngaji lah, kata kan. Bila dah ngaji-ngaji sikit atau dah kena, dah terkena dengan dunia kan, semua orang, okey, mulut dia tak tahu apa-apa. Dah terkena, dunia dah kenakan dia, dah tipu dia, dah mudaratkan dia, dah, oh, dia dah mula rasa insyaAllah dia akan naik ke tingkat peringkat pertengahan, kata ulama. Iaitu dunia ialah sesuatu, ada sesuatu, memang ada nilai, perlu, tapi bukan segala-galanya. Tapi perlu juga. Bohonglah orang tak nak dunia kan, mesti nak juga. Cuma dia dah mula ada kesedaran. Alah, ada rumah, mesti ada rumah. Tapi apa nak lawan-lawan orang kan? Atap zinc, atap genting, sama je. Yang tengok orang bukan kita. Kereta sama juga kan. Apa nak cantik-cantik now, yang tengok orang bukan kita. Orang tengok kereta kita. Kita duduk dalam, apa tahu. Kadang-kadang gitu. Jadi apa nak heran sangat? Janji ada sudah. Ini dah baik. Okey lah. Tiba satu saat, tuan-tuan, di perakhiran sekali, dia betul-betul, orang kata apa, sampai satu sahab, dunia ialah tak ada apa-apanya langsung. Sampai satu tahap, di akhir umur, satu orang, semua akan tahu, saat nak mati, atau saat nazak, semua akan yakin, dunia tak ada apa-apanya. Kau kaya macam mana pun, tak boleh beli nyawa kau. Faham? Tak ada apa-apanya. Doktor dah sarankan awak kena cancer stage 5 ke? Step 6 lah. Dah tengok peringkat 6 lah. Tak ada kemo-kemo. Tunggu mati je. Pergi buat wasiat cepat. Sekaya apa pun kita, ada nilai tak tuan? Apa? Lai sat bisyik, kata ulama. Jadi peringkat pertama, ad-dunya kullu syaik. Peringkat kedua, ad-dunya syaik walaisat bikulli syaik. Peringkat terakhir, laisat bisyik. Saat akhir kita meninggalkan dunia, semua akan yakin dunia ni tak ada apa-apa. Waktu ulama cerita di mana tu satu orang kaya di Eropah ke di mana itu, atau orang yang terkaya di Eropah atau di dunia mungkin, antara dia orang kaya, dia macam dia letak duit ke, letak kat bank kat rumah dia, atau dia ada bank dah, ada bilik kebal dalam rumah dia, mungkin bawah tanah ke tingkat berapa tu ada bilik kebal untuk letak duit, letak dia punya apa emas, letak dia punya apa sertifikat apa kan. Satu hari dia masuk, dia punya apa bilik kebal dia tu, masuk nak ambil apa, ingat nak ambil duit ke, nak simpan dia, tiba-tiba terkunci, boom. Tak apa silap, tertutup, dah tertutup, hanya boleh buka daripada luar bilik kebal kan. Dah bilik kebal, kau jerit macam mana pun siapa dengar bilik kebal. Sampailah ditemukan mati kelaparan, heboh langsung khabar, orang terkaya di daerah sekian atau di dunia, antara yang terkaya dunia, mati kelaparan. Apa nilai kekayaan dia? Laisat bisyai. Tak ada apa pun. Saat mati, dunia tak ada apa-apa pun. Ya Allah. Ini, itu Nabi Isa pelik. Kita je pelik kan orang begini. Ya Allah. Nabi Isa lebih-lebih pelik, dia kata. Jadi satu cara, tuan-tuan, tanamkan takut pada Allah. Jadi lawan taqwa. Ya? Dan cintakan Firdaus. Macam mana nak datang cinta Firdaus? Kenali Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pelajari, sebab yang akan duduk situ siapa? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di dalam Firdaus tu surga tertinggi, dan di atas, di dalam Firdaus itu ada satu lagi tempat yang paling tinggi, disebut al-wasilah.
Inna fil jannati, ada satu tempat kata Nabi SAW di puncak syurga, ya, paling tinggi. La yahillu li 'abdin ta illa li 'abdin, tidak akan ditempati melainkan hanya untuk satu orang saja. Wa ana arju an akuna ana huwa, aku berharap akulah orang itu. Tawaduknya Nabi SAW. Nabi aja tak merasa tak layak duduk situ. Padahal siapa lagi tempat itu kalau bukan untuk Rasulullah SAW. Okay. Jadi disebut al-wasilah. Jadi faman sa'ala li al-wasilah haddat lahul jannah, haddat lahu syafa'ati yaumal qiyamah. Siapa-siapa memohonkan untuk aku al-wasilah tersebut, tempat yang tertinggi di dalam syurga Firdaus itu, wajib mendapat syafaat aku besok di hari kiamat. Itu kita doa selepas azan. Inna Allahumma rabba hadhihi ad-da'wati tammah was salatil qa'imah ati sayyidana Muhammadan al-wasilah wal fadilah. Al-wasilah tu a'la makan fil jannah, tempat yang tertinggi di puncak syurga. Ha, di syurga Firdaus, Firdaus tu paling tinggi, ada satu lagi. Head tu kan. Oh, Firdaus head bagi agak puncak disebut al-wasilah. Ya, kita baca maulid, ya Rabbi salli ala Muhammad, ya Rabbi balighul wasilah. Orang baca maulid, Nabi kata masuk syurga wajib dapat syafaat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tapi Wahabi kata masuk neraka. Aku pelik betul. Itu tak masuk akal tu. Orang baca maulid, ya Rabbi salli ala Muhammad, ya Rabbi balighul wasilah, kan? Apa maknanya? Ya Rabbi salli ala Muhammad, wahai Tuhanku, limpahkan tambahan kasih sayangmu, ya rahmatmu, kesejahteraanmu ke atas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Rabbi wahai Tuhanku, balighul wasilah, sampaikan baginda ke al-wasilah itu. Nabi kata faman sa'ala li al-wasilah halat lahu syafa'ati yaumal qiyamah. Siapa-siapa yang mohonkan untuk aku wasilah, wajib dapat syafaat aku di akhirat besok. Mana ahli syurga? Allah maja'alna minhum. Teruskan baca maulid. Peduli apa dipok-pok tu nak kata, kan? Kita terus. Lepas azan pun doa. Dalam maulid kita doa. Selalu minta syurga Firdaus Allah. Itu semua nanti akan menjauhkan kita daripada zahratid dunia. Kita akan nampak. Kita akan malu sendiri. Malu sendiri. Kerana kurangnya cinta kita kepada Nabi SAW, kita tak ada malu. Tuan-tuan tak rasa malu, tuan-tuan. Kalau Nabi tidur di atas tikar pelepah tamar, sedangkan kita tidur di atas tilam yang harga ribu-ribu, ada tak rasa malu? Tak ada, kan? Jauh kita dengan Syed Muhammad Maliki, katanya, kan? Kata Tuan Haji Amin, Masya Allah, kasih murid, kasih hotel 5 star di Jakarta ke di mana? Hotel 5 star. Tilam yang cakap lah, kalau kita, anak kita dah main loncat-loncat dah, kan? Tapi tidur, beliau pilih tidur atas lantai, atas yang hanya kapet mungkin. Suruh beli tikar, suruh murid-murid beli tikar. Beliau tidur bentang tikar, tidur dalam bilik hotel 5 star, tuan-tuan. Bila dia tanya, aku malu, aku teringat, bila teringat Allah. Tengok je katil mewah, teringat katil Nabi Muhammad. Oh, ahli hadis. Hari-hari baca hadis, qala Rasulullah. Hari-hari ceritakan Rasulullah kepada umat. Hari-hari ceritakan tentang kezuhudan Rasulullah SAW. Tak malu. Memang malu. Kalau saya pun malu. Tapi kita tak selalu. Kadang-kadang maulid saja. Setahun sekali. Itu pun dah kena kata bid'ah. Dah tak buat. Makin jauh, makin jauh umat ini daripada Rasul SAW. Dan makin dekat kepada dunia. Tak boleh. Allah Akbar. Itu. Jadi rasa malu sendiri. Ya Allah. Tidak ada tikar, tuan-tuan. Tak ada orang buat lagi. Kita, patut kita begitu. Ya Rab. Itu kata Nabi Isa alaihi salatu wassalam. Inna khasyatallah wa hubbal firdaus ba'idani min zahratid dunia. Takutkan, rasa takut kepada Allah. Sebab apa? Semua yang kita pakai akan disoal. Orang yang takut, dia tak boleh pakai. Kan? Semua yang kita pakai akan disoal. Kalau kita takut dengan orang yang menyoal, kita nak pakai tak? Jangan pasal. Kalau boleh, jangan, tak nak jumpa langsung. Kalau boleh, tak nak jumpa langsung. Yang tukang soal ni, interrogator, kalau polis tu, yang interrogate tu, kan? Takut. Nak pakai pistol, setiap peluru yang kau tembak, akan kena isi borang. Apa misalnya, kan? Baik jangan pakai pistol. Cik, betul. Hilang satu je, tak tahu siapa ada pistol sini, kan? Ada? Ada orang tanya. Receh.
nampak macam best pun. Bang. Nampak macam best. Seksa. Betul. Satu peluru hilang, kau kena isi borang. Ya, kena apa? Jawab lah. Azab, tuan-tuan. Oh, itu baru pistol satu. Bayangkan kita ni latus aluna yaumaizin anin naim, semua akan ditanya. Ya Allah. Tu yang baik-baik, belum yang maksiatnya lagi. Dapat katil pakai berzina, dapat ni pakai apa untuk buat jahat. Allah. Nak jawab macam mana tuan-tuan? Tak terboleh, tak mampu. Tu satu orang jumpa siapa? Sayyidina Husain bin Ali bin Abi Talib karamallahu wajah. Cucu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wahai imam, minta nasihat sikit. Kenapa? Saya ni pendosa. Saya ni susah nak tinggalkan dosa-dosa saya. Saya ni dah jenis ketagih buat dosa. Adalah dosanya kan. Minta tips, minta ubat. Ada tak apa-apa ubat untuk saya ni tak berani buat dosa? Kata Sayyidina Husain radhiyallahu anhu, jangankan satu, lima aku bagi kau. Jangankan satu ubat, kalau kau nak buat dosa, kalau kau rasa nak buat dosa, kau ingat lima perkara ni. Apa dia? Kalau kau nak buat dosa, nak menentang Tuhan, jangan buat dosa itu dalam kerajaan Tuhan. Carilah satu tempat yang kau rasa ni bukan milik Allah, bukan jajahan Allah Subhanahu wa taala. Ya, okey, Melaka ni nampak macam Allah punya kan, banyak masjid. Ha, pergi Amerika. Rasa-rasa Amerika bukan Allah punya, contoh. Carilah mana tempat yang kamu rasa bukan mulkan lillah, bukan kerajaan Allah Subhanahu wa taala. Ha, bermaksiat di situ. Lawan dia di situ. Tentang dia di situ. Kurang ajar dengan dia di situ. Tempat tu bukan kerajaan Allah. Cari. Tak mungkin ya imam. Ya sudah. Kenapa kau berani menentang Tuhan dalam jajahan Tuhan? Macam tetamu datang rumah kita, dia pijak sana, dia pijak sini, dia panjat sofa sana. Dia masuk bilik kita, dia masuk bilik anak dara kita, dia masuk bilik. Wey, ni orang memang semulih ni. Ha. Allah juga begitu. Kau berani. Kalau rumah kamu, silakan. Yang kedua, jangan apa nama, buatlah maksiat di tempat yang tak ada siapa nampak. Yang Allah tak mungkin nampak kau. Mana mungkin? Setiap tempat lah. Jangan maksiat. Yang ketiga, apa nama? Ingat tidak ni. Yang ketiga, apa nama? Kalau kau nak maksiat, sedang kau nak maksiat, dan ketika tu malaikat, bayangkan malaikat maut datang masa tu. Kau tengah buat maksiat, malaikat maut datang, minta tangguh malaikat maut tu. Jangan cabut nyawa saya dulu, saya nak taubat kejap. Na'udzubillah min dzalik. Kalau tengah berzina, minta tangguh-tangguhnya, nak mandi hadas dulu, nak pergi masjid sembahyang. Kalau boleh, silakan. Mana boleh malaikat maut? Bukan kawan saya kan? Dia tak peduli. Berapa ramai orang mati di atas dada pelacur. Berapa ramai pelacur mati sedang melacur diri. Na'udzubillah min dzalik. Berapa orang tengah tengok wayang mati. Ya Allah. Yang keempat, keempat apa saya tak ingat. Yang kelima saya ingat. Yang kelima nanti di akhirat, bila Allah panggil kau berdiri depan Allah, Allah akan tanya semua perkara kan. Kau boleh tak kau rasa kau nak kata saya tak ada buat apa-apa salah, saya tak ada buat apa-apa maksiat? Boleh tak kau cakap? Tak mungkin. Allah ada bukti, siap rekod apa semua. Kalau gitu jangan maksiat pada Allah. Tak mungkin. Akhirnya kata orang tu, sudah ada aku bertaubat, aku tak berani lagi buat maksiat. Itu sebab yang cakap siapa tuan-tuan? Wali Allah. Kalau saya cakap begini tuan-tuan, masuk kanan keluar kiri je kan. Ini yang cakap siapa? Yang nasihat, Masya Allah. Kata-katanya nur masuk ke hati orang tersebut. Ya Allah, kita dengar ambil berkat sajalah. Mudah-mudahan ada juga nurnya tak berkurang. Amin ya Rabbal Alamin. Walaupun kurang satu, saya lupa satu lagi apa ya. Dah tua-tua biasalah tuan-tuan. Allah Akbar. Dan wayurisani sabra alal masyaggah. Takut, rasa takut pada Allah, cintakan syurga Firdaus, cintakan Nabi Muhammad lah maksudnya sallallahu alaihi wasallam. Itu nanti yurisani sabra alal masyaqqah. Betul. Orang yang cinta kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam ini akan mewariskan apa? As-sabra alal masyaqqah. Kesabaran di atas kesusahan. Apa susah pun dia rasa tak ada hal. Seorang wanita sahabiah dalam perang apa tu? Perang Uhud ke apa? Satu perang, balik perang. Orang bagi apa? Takziah, azamallah ajrak ya fulanah, wahai mak, wahai ibu, wahai makcik, suami makcik gugur syahid. Ma fa'ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dia dengan cemas tanya, tak tanya pun suami dia kan.
bagaimana keadaan Rasulullah SAW. Datang utusan kedua, wahai makcik, azamallah ajrak, sabar ya, anak laki makcik meninggal. Ma fa'ala Rasulullah SAW. Tak terfikir langsung, dia pun naknya Rasulullah macam mana. Datang utusan ketiga, azamallah ajrak, sabar ya makcik, ayah makcik meninggal. Ma fa'ala Rasulullah SAW. Sampai kata orang bagi tu khua bi khair. Nabi khair, Nabi sihat, Nabi tak ada apa-apa, sihat. Tak percaya, aruni. Tunjukkan aku. Tak puas dia nak tengok betul ke Nabi sihat. Orang pun bawa jumpa Nabi SAW. Dia tengok Nabi sihat, dia tarik baju Nabi SAW. Ya Rasulullah, kullu musibatin badaka jalalu. Wahai Rasulullah SAW, semua musibah, ayahku mati, suamiku mati, anakku mati, kecil semua itu asal jangan tuan yang kena apa-apa musibah. So, Nabi pesan, man usiba bi musibatin falyatadhakkar musibatahu bi. Siapa-siapa kena apa-apa musibah, ingat, ingat-ingatlah musibahnya itu, ingatlah musibahnya itu dengan aku, dengan ingat aku. Ingat Nabi SAW, ya Allah. Nabi lagi teruk daripada kita, tuan-tuan. Dan tak ada musibah yang paling besar melainkan meninggalnya Rasulullah SAW. Itu paling besar. Bermula kehancuran, bermula kerosakan dari saya setelah meninggalnya, wafatnya, diangkatnya Rasulullah SAW. Dan itu kecil, tak ada apa-apa. Bila ada musibah apa saja, ingat Rasulullah SAW. Selawat, paling senang tuan-tuan, selawat. Baca maulid. Ada musibah saja, baca maulid. Ada masalah aja baca maulid, baca selawat, macam-macam ulama dah ajar. Selawat mana, maulid mana? Baca je. Maulid Dibak ada, maulid Abarzanji ada, maulid Habsyi ada, maulid Dia Ulami ada, maulid paling ringkas macam Asy-Syarabu Tahur. Abi Umar ya, maulid paling ringkas tu. Dua makra' berdiri, dua makra' doa ada. Asy-Syarabu Tahur. Lebih ringkas daripada Dia Ulami. Tahu dah orang kita ni malas tu kan. Dah janji baca juga. Maulid ringkas. Baca lah. Kata Habib Ali Al-Habsyi, wali kutub ni kata tuan-tuan, masyi kama majma'il maulid yujallil kurub. Tak ada sesuatu yang seperti majlis baca maulid yang boleh menghilangkan segala kesusahan. Jadi ada apa susah, ada musibah, baca maulid. Ada musibah, baca maulid. Lagi ramai, lagi bagus. Jemput orang, buat kenduri sikit, makan-makan sikit. Lagi banyak tangan yang menadah, minta kepada Allah, lagi cepat musibah kita terangkat. Baca selawat ya, ataupun paling singkat baca selawat. Selawat apa saja. Ingat Nabi SAW, pasti segala musibah terangkat. Sebagaimana diceritakan oleh para ulama, satu orang fakir. Mungkin ramai dah dengar cerita ni, saya ulang balik. Nak cerita ya. Kalau cinta Nabi SAW yang menyebabkan kita dapat duduk dengan Nabi di syurga Firdaus itu, itu pasti akan mewariskan kesabaran atas musibah. Bukan saja sabar, melepaskan dari musibah. Janji Nabi SAW, aksiru minas salatu wassalami alaiya fa innaha takshiful kurub wa tufarrijul takshiful humum wa tufarrijul kurub au kama qala Rasulullah SAW. Banyakkan salawat padaku, sebab salawat padaku yang banyak akan melapangkan segala kesusahan, menghilangkan segala kegelisahan, kebimbangan hilang semua. Ini satu orang fakir, dia berhutang ya, sampailah dengan kawan baiknya. Daripada sikit sampai hutangnya mencecah 500 dinar. Banyak hutang, fakir. Tapi dapat kawan baik, Masya Allah. Dah tak ada kawan begini, tuan-tuan. Kata Imam Abdullah Haddad 300 tahun silam, laqad azza fi hadha zamani muwafiqun yu'inuka fi majdin wa yanhaka an sufli. Sungguh telah langka, sungguh telah pupus, terancam pupus. 300 tahun silam lebih kurang. Ini kata Imam Abdullah Haddad. Sungguh benar-benar telah terancam pupus. Istilahnya lah macam tenggiling apa lagi. Panda apa lagi yang terancam pupus ni. Rusa kan. Tak tangkap, tangkap kena tangkap. 300 tahun silam Imam Abdullah Haddad mengeluh dalam syairnya, laqad azza fi hadha zamani muwafiq yu'inuka fi majdin wa yanhaka 'an sufli. Sungguh telah benar-benar langka, sungguh telah benar-benar terancam pupus di zamanku ini. 300 tahun silam, tuan-tuan bayang, zaman sekarang lah gila. Siapa yang langka, siapa yang terancam pupus? Muwafiq, kawan yang betul-betul baik. Kawan yang betul-betul ngam dengan kita ni. Yu'inuka fi majdin, dia selalu membantu kamu dalam urusan-urusan baik, urusan mulia. Mat, aku ni, bini aku nak beranak, duit tak ada ni. Tak ada masalah, ambil.
Berapa nak pakai? Tak. 1,000. 2,000 aku bagi. Ada tuan-tuan? Kalau ada begitu saya? Tak pinjam juga ni. Contoh gitulah kan. Man zalladhi yuqridullah qardan hasana. Allah cabar dalam Quran. Allah offer dalam Quran. Kita buat lalu je itu. Kita yang kaya-kaya ni, ramai yang kaya-kaya ni, saya tahu. Saya tahu ramai yang kaya-kaya ni. Betul tak? Ramai kan? Allah tapi baca lalu je kan. Allah cabar dia buat tak tahu. Allah minta tu. Bukan saya minta, Allah minta. Man zalladhi yuqridullah qardan hasana fayudha'ifahu lahu wa lahu ajrun karim. Man zalladhi yuqridullah qardan hasana. Siapa yang nak beri pinjam kepada Allah? Qardan hasan. Pinjaman yang baik, mana tak minta bunga. Biasa pinjam nak untung, bank tanyalah bank. Mana ada pinjam bank along-along angah semua kan? Mesti nak untung. Kita bukan sama kawan pun pinjam mat, pinjam RM10. Okey, besok bayar RM15 eh. Hai. Bibak tu. Aku nak untung juga. Kawan-kawan juga, duit tak ada kawan. Tak boleh tuan-tuan, haram tu riba namanya. Allah mahu qardan hasan. Man zalladhi yuqridullah qardan hasan. Pinjam-pinjaman yang baik, tak ada bunga, betul-betul nak tolong. Betul-betul nak tolong. Dan pahalanya lebih tinggi 18 kali ganda daripada bersedekah. Nabi terkejut dalam ketika Mi'raj. Tengok tertulis di pintu syurga kan. Di dinding syurga. Al-hasadaqah bi'ashri amsaliha wal-qardul hasan bi-samaniyata asyar. Ajaib. Sedekah sekali ke 10. Bagi pinjam orang, lillahi ta'ala tak minta bunga. Tak minta apa panggil, bunga lah kan. Pokok je. Kau bagi pinjam 10, bagi aku 10. Apa? Digandakan 18 kali ganda. Bila dia tanya kenapa? Yalah, orang sedekah, belum tentu kita bagi sedekah, orang tu nak kadang-kadang. Kalau orang tak nak pun kita bagi sedekah juga kan. Orang tak nak kita bagi sedekah. Macam kita lepas mayat, orang bagi RM2, RM3 ni kan. Kita tak nak. Tapi tu namanya sedekah. Oh, datuk-datuk, tansi-tansi pun ambil juga kadang-kadang kan. Syarat je kan. Lepas tu dia letak balik atas masjid. Dia berapa heran RM2, RM3 kan. Ambil juga. Dia tak perlu. Tapi kita nak sedekah. Dapat dah pahala tu. Asal orang dah terima. Kan? Tapi pinjam ni, dia tak akan pinjam kecuali betul-betul dia perlu. Dah terdesak ni. Dah usaha tebalkan muka dah. Ya Allah, dah kabur-kabur dah. Kan? Dengan tebang muka tu, aku nak pakai duit ni. Oh, tak, jangan malu. Siapa biasa pinjam tahu lah kan. Siapa biasa pinjam duit orang tak dapat, tu tahulah pengalaman tu. Tapi biasa dapat tu mungkin tak rasa kan. Pinjam tak dapat. Oh, ya Allah, malu je. Tebal muka ni nak pinjam. Setengah-setengah orang lah. Memang ada muka tembok. Tiap-tiap bulan pinjam. Ada geng-geng saya gitu, kawan-kawan saya gitu kan. Masa belajar sampai sekarang tak bayar pun ada. Kita pun malah nak tuntut. Ya. Kita fikir, ya, bagus lah. Kita bagi pinjam orang, katalah RM5 atau RM10. Dan jatuh tempoh, dia kena bayar, kita tak minta. Atau kita extend lagi. Maka setiap hari kita dianggap pahala sedekah RM5 sampai dia bayar. Dia kena 10 tahun, 20 tahun, 30 tahun, 60 tahun dia tak bayar. Oh, bayangkan. Betapa kayanya saya di akhirat besok. Itu yang kita nak. Kita tak tuntut. Hutang sikit-sikit tak tuntut lah. Kalau banyak-banyak kita tuntut. RM10,000, RM30,000 kita tuntut. Jadi tak pulang, tak pulang tuan-tuan lah. Jadi gitu. Jadi Allah minta qardan hasan. Tak ada. Jadi dapat kawan, alhamdulillah. Bagi pinjam, tak bayar. Dapat lagi pinjam, tak bayar. Dapat lagi pinjam, tak bayar. Dapat lagi pinjam. Sampai dia kira-kira, Mat, hutang kau dah 500 dinar. Bukan sikit. 500 dinar, bukan dirham. 500 dinar. Sama dengan nilai yang ini berapa? 1 dinar, RM800. 500 dinar, kali sendiri lah. Itu boleh jadi ni, Mat. Ini melampau ni. Aku nak macam mana? Aku tak ada duit. Aku tak nak bayar. Aku tahu memang susah. Memang kau tak boleh bayar. Tapi, tak boleh jadi juga. Dah geram kan? Banyak sangat kau pinjam. Tangkap dia, bawa pergi jumpa kadi, pergi hakim. Naik mahkamah lah. Su di mahkamah. Jumpa tuan hakim. Ni orang hutang saya tak bayar dah. 500 dinar. Hakim pun jatuh hukum. Engkau, dia kalau tak boleh bayar, masuk penjara. Tak boleh bayar kan? Masuk penjara. Hakim jatuhkan hukuman penjara. Allah, takut dengan penjara kan? Ya Allah, minta maaf tuan hakim. Tolonglah bagi saya masa. Saya minta tempoh, tangguh satu hari je. Kenapa? Saya nak balik jumpa isteri saya, anak saya, saudara-saudara saya, minta maaf ke apa kan. Minta tangguh satu hari je. Saya janji, tuan lepaskan saya datang balik sini. Senang kau cakap. Kalau aku lepaskan, mana ikat jaminnya? Oh, ikat jamin pakai duit. Kau duit pun tak ada, nak ikat jamin pakai apa kan? Apa penjamin kau akan datang ke sini besok?
Fikir-fikir ni orang memang orang soleh, ahli solawat, pencinta Nabi SAW. Dia kata, penjamin saya Rasulullah SAW. Dia bawa-bawa nama Rasulullah SAW. Si Qadi juga rupanya pencinta Nabi. Masya Allah. Orang bawa-bawa nama Nabi, sentak katanya kan, Masya Allah. Rasulullah maksudnya apa? Kenapa kau bawa-bawa nama Rasulullah SAW? Kalau saya tak datang besok, maka saya terkeluar dari senarai umat Rasulullah SAW. Saya tak datang sini besok, sesuai janji saya, saya langgar janji saya, saya bukan umat Rasulullah SAW. Okey, baik. Ingat, Rasulullah penjamin, penjamin kamu. Saya lepaskan. Besok jam sekian mesti datang. Dia balik, jumpa anak isteri dia, cerita masalah dia. Satu keluarga nangis, takut bapa nak masuk jail. Nangis. Isterinya juga orang soleh, soleha, pencinta Nabi SAW. Isterinya bersuara, wahai bang, bang, abang ni yang jamin abang Rasulullah kan? Tahu tak, penjamin abang, yang ikat jamin abang sekarang ialah Rasulullah SAW. Apa kata kita? Mari kita duduk ramai-ramai ni, daripada nangis tak tahu pasal, baca, kita baca selawat ramai-ramai. Anak-beranak duduk baca selawat. Tak tahu berapa ribu dia baca, sampai tertidur. Sepanjang malam lepas isyak tu, sampai tertidur semua. Isteri, anak, dan dia tertidur. Punya banyak selawat, tak tahu berapa ribu, berapa puluh ribu tuan-tuan. Satu keluarga baca. Sebelum sahur, sebelum subuh, mimpi. Didatangi Rasulullah SAW. Si fakir tadi mimpi, didatangi Rasulullah SAW. Wahai fulan, dia kata kan, apa tadi, besok pagi-pagi, pergi rumah gubernur, pergi rumah gubernur, TYT kan, pergi jumpa gubernur. Begitu gubernur, wahai gubernur, tuan diperintahkan oleh Rasulullah SAW untuk lunaskan hutang saya 500 dinar. Ya Rasulullah, dia percaya ke saya cakap ni kan? Kalau dia minta bukti, bagi tahu dia. Buktinya, kalau dia minta bukti, bagi tahu dia. Aku tahu dia setiap malam berselawat kepadaku 1,000 kali sebelum tidur. Setiap malam, gubernur berselawat kepadaku setiap malam 1,000 kali sebelum tidur. Dan malam tadi, dia ngantuk sangat. Dia selawat, dia terlayang dan tasbihnya terjatuh. Dia tangkap balik dan dia telah salah kira. Dia ingat 1,000 padahal belum cukup 1,000. Ngantuk kan, tapi nak lawan juga ngantuk, habiskan selawat. Tapi dah tersalah tangkap biji tasbih tu, maka dia ingat dah 1,000, rupanya belum. Tapi jangan risau, kata dia, aku terima 1,000 juga. Aku kira 1,000 juga. Begitu gubernur. Ini kan tak ada orang tahu. Hanya amalan dia dengan Rasulullah SAW saja, dia dengan Allah saja. Dia pun pagi-pagi terus ketuk pintu rumah gubernur. Bagi tu yang sama. Gubernur pun tanya, amboi, senang kau cakap, 500 dinar. Nak suruh aku bayar, bawa nama Nabi lagi, apa buktinya? Buktinya tuan, wahai tuan gubernur, Nabi beritahu, Nabi sama-sama begitu, tuan setiap malam selawat 1,000 kan? Masya Allah, betul. Dan tadi malam tuan ngantuk kan? Betul. Tuan tasbih terjatuh kan? Betul. Tuan tangkap balik kan? Betul. Tuan tak perasan, sebenarnya kata Nabi tak cukup 1,000. Tapi Nabi kata tak apa, ini malam cincai, aku kira 1,000 juga. Masya Allah, menangis juga belum, subhanallah. Berarti aku selawat Nabi tahu. Tunggu jap, dia balik masuk dalam rumah, bawa duit ni 500 dinar sesuai perintah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Settlekan kau punya hutang 500 dinar. Satu kantong lagi, satu uncang lagi. Nah, ini ada 2500 dinar. Maknanya dia keluar daripada dia punya apa, simpanan dia 3000 dinar cash. 500 untuk kau bayar hutang, 2500 pakailah apa yang patut. Belanja. Aku punya seronok ni. Seronok kenapa? Aku syukur. Terlalu seronok. Nabi terima selawat selawat aku. Ambil kau 3,000 dinar. Seterbuta jadi kaya tuan-tuan. Oh, lari terus. Dia perlu bawa duit tu pergi jumpa kawannya. Rumah kawannya yang nak bayar hutang. Sampai rumah kawannya, ketuk pintu. Belum cakap apa, kawan dia peluk dia. Masya Allah. Kenapa? Bertuah kau. Kau tahu tak, malam tadi aku mimpi Nabi SAW. Kawan dia memimpin Nabi yang kaya tadi, yang kaya pemurah tadi kan. Aku memimpin Nabi SAW. Nabi kata, wahai fulan, kawan kau si fakir tadi, berhutang kau 500 dinar kan, halalkan hutangnya. Apa kata, jangan apa, halalkan hutangnya, nanti aku di akhirat besok, aku settle semua kau punya masalah. Klaim dengan aku di akhirat besok. Maknanya apa? Dapat syafaat. Masya Allah. Jadi ini duit, aku ambil lah.
Nabi suruh, Nabi arahkan aku, apa? Halalkan hutang kau. Aku tak boleh ambil. Ambillah. Tapi aku yang seronok. Aku tak pernah mimpi Nabi SAW. Berkat kau aku mimpi Nabi SAW. Nah, aku yang suka ambil 500 dinar. Hadiah untuk kau. Allah. Dah berapa duit dia? 3,500 dinar. Masya Allah. Terus pergi jumpa Qadi. Sesuai janji dia. Datang jumpa Qadi sekian jam. Datang jumpa Qadi. Qadi wahai Tuan Qadi. Sebelum jumpa Tuan Qadi, Tuan Qadi berdiri peluk dia. Masya Allah. Betulah betul pak. Kenapa wahai Tuan Qadi? Malam tadi aku mimpi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Qadi bermimpi, hakim bermimpi, majistret bermimpi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kenapa? Nabi datang jumpa aku. Nabi kata itu si fakir yang kau nak penjarakan itu. Wahai Qadi. Apa nama? Wahai Qadi, tunaikan hajat dia. Tunaikan keperluan dia. Bayarkan hutang dia. Dia hutang berapa? 500 dinar. Bayar kepada 500 dinar. Kalau kau tunaikan keperluan dia, iaitu hutang 500 dinar tu, aku tunaikan semua keperluanmu di akhirat. Semua keperluanmu di akhirat, aku tunaikan. Kata Nabi SAW. Masya Allah. Ini ada 500 dinar. Ambillah. Tutup hutang kau. Hutang saya dah kena, dah dihalalkan. Tak, ambil saja. Automatik, apa dia datang? Dia dapat 4,000 dinar. Hanya kerana banyak salawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu tuan-tuan. Banyak cerita-cerita begini terlalu terlalu banyak. Apa masalahnya? Ingat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apa masalahnya? Ingat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Itu mewariskan kesabaran. Kalau tak dapat pertolongan pun kita dikurniakan kesabaran. Itu sudah sistem Allah. Kadang dah selawat, tak dapat duit pun, hutang tak lunas pun, ini banyak berlaku. Tapi ingat tuan-tuan, Allah kasih kesabaran. Kita akan tengok orang begitu, tetap dia tenang, tetap dia ada jalan, tetap dia boleh hidup. Walaupun dia berhutang banyak, tapi Allah kasih kesabaran. Itu juga satu anugerah daripada Allah Subhanahu Wa Taala, yang sama nilainya dengan kalau Allah bayarkan hutangnya. Nah, itu lebih banyak pahalanya. Kesabaran lebih banyak bah pahalanya tuan-tuan. Allah wa inna akala sya'ir wa nauma 'alal mazabil, dan sesungguhnya memakan sya'ir, gandum paling murah. Sya'ir, gandum yang paling murah. Kalau beras paling hancur tu. Akala sya'ir, sya'ir ni biasa label binatang ni makan tuan-tuan. Orang tak makan sya'ir, orang makan hintah yang atas-atas kan. Wa nauma 'alal mazabil, dan tidur di atas sampah sarap, ma'al kilab, bersama anjing-anjing, la qalilun, itu masih sedikit, fi talabil firdaus, dianggap masih sedikit, tak ada apa-apanya di dalam mencari syurga firdaus. Maknanya apa? Biar kita miskin, biar kita susah, biar kita tak bergelimang dengan dunia, tapi kita dapat syurga firdaus dekat dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Itu seronok. Nabi suruh kita hormat orang miskin, layan orang miskin elok-elok. Jangan sombong dengan orang miskin. Pertama Nabi juga orang miskin. Doa Nabi, Allah mahsyurni, Allah ma'ahini miskinan wa amitni miskinan wahsyurni fi zumratil masakin. Ya Allah, hidupkan aku miskin, matikan aku miskin, kumpulkan aku dalam grup orang-orang miskin. Sebab orang miskin masuk syurga 500 tahun sebelum orang kaya masuk syurga bersama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ana awaluman atil jinan, aku yang pertama yang mengetuk pintu syurga. Ada ring tu. Aku yang pertama ketuk tong tong tong, yang punya ketuk je bunyi indah, bunyi ketuk boleh khayal 40 tahun. Indahnya bunyi ketuk tu. Belum lagi pintu dibuka, bunyi mengeluarkan bunyi yang kita akan terpana, terpesona, terkesima 40 tahun lagi. Allah, masuk, mereka kata, jalan masuk. Allah, galit dengar bunyi itu. Jalan masuk, nampak bidadari, ternampak bau ibu jari bidadari je. Terpesona lagi 40 tahun. Tak habis-habis, tertegun. Itu syurga tu kan. Baru tengok ibu jari, belum tengok dia punya body lagi. Ya Allah. Baru tengok ibu jari dah tertegun 40 tahun lagi. Allah. Bersama aku, wa ma'ya fuqara'ul mu'minin min ummati. Bersama aku orang-orang fakir umatku dari orang-orang fakir dari kalangan umatku. Ya Allah. Ayat tu, hargai orang miskin, hormati orang miskin, sayangi orang miskin, bantulah. Lihatlah keperluan orang-orang miskin. Sebab mereka tu akan ada satu authority di akhirat, disebut daulah.
Orang miskin di akhirat, di dunia mereka tak ada apa-apa. Sign mereka tak laku, cakap mereka tak laku, ya, apa pun tak laku kat dunia. Tapi di akhirat mereka sangat laku. Apa saja mereka endorse, apa saja mereka sign, contohnya kan, ini Haji Said, saya sign, contohlah, contohkan, ya Allah, ini Haji Said, seorang je, saya tak nak online. Ambil. Allah terima, angkat. Sebab Haji Said tiap-tiap bulan bagi saya beras, contohkan, ha, kata janda-janda, alay kan, contohkan. Anak-anak yatim, anak-anak yatim alay kan, contohkan. Haji Said, Masya Allah, Tuan Haji Said, Masya Allah. Allah kata kepada setiap rombongan yang 500 tahun masuk dulu bersama Nabi SAW itu, Allah kata, wahai orang-orang miskin sekalian, wahai fukara sekalian, pergi cari orang-orang yang di dunia dulu pernah beri kamu walau sesuap nasi, walau sehelai pakaian, walau sesuap, walau seteguk minuman. Pergi cari. Ajak masuk sekali. Ha, jadi sign umpama je lah bahasa kita ini, sign mereka laku. Yeah. Sekarang sign kita tak laku kan. Yang laku sign CM, sign PM, kan? Sign siapa lagi? AM. Amat Maslan kan. Laku. Sayang saya tak laku kan. Kita ni siapa sayang ni Sa'am Ali? Ha? Siapa Sa'am Ali ni? Ha, tak kenal pun. Tapi kalau saya, so, sayang apa? Datuk Insinyur apa? Haji Idris Harun. So, perhatikan. Tulis saya tulis lagi. Pertimbangkan. Uish. Bos-bos tengok gigil kan. Aneh. Tak betul-betul kena posting pergi Sabah pun ni kan. Laku sayang orang begini tuan-tuan kan. Di akhirat tak laku semua. Yang laku orang miskin. Mereka punya daulah. Allah kata pergi cari. Umpama apa? Kau siapa yang kau endorse, siapa yang kau sahkan, siapa yang kau nak recommend masuk ikut taik kau sekali, aku izinkan. Walau pernah tolong kau sesuap, walau pernah beri kau sesuap nasi, seteguk air, sehelai pakaian. Itu hebat orang miskin. Oh, jangan pandang sengkit orang miskin tuan-tuan. Ha, hati-hati. Habib-habib kita, ulama-ulama kita hari-hari lepak dengan orang miskin. Melepak, hari-hari lepak kan. Lepak borak ya, ngajau ke apa ke. Apa kurang ditanya, tanya sungguh-sungguh, bukan tanya-tanya ayam ya. Kalau kita tak ajak-ajak ayam kan, dah makan belum? Ha, tak tanya ke ajak-ajak ayam, tahu dah waktu nak makan, saja tanya lagi. Ha, tu ajak-ajak ayam, tak betul. Nak makan saya belanja ni kan. Ya, Allah. Kalau datang minta-minta pasti diberi walau apa yang ada. Kalau dulu baju, dia akan bagi satu. Tu je. Kalau tak ada juga, di sini baju kau koyak. Pinjam jap, aku jahitkan. Dia tolong jahitkan. Nah, pakai kau. Minta maaf, ini je aku boleh tolong. Tak pernah kata tidak kepada orang minta-minta. Orang miskin yang minta-minta. Cukup takut. Sebab Nabi beritahu, man radda sa'ilan kha'iban lam tagshal malaikatu baitahu salasata ayyam. Sab'ata ayyam. Kama qala Rasulullah SAW. Siapa-siapa menolak pengemis sehingga dia kecewa. Orang minta sedekah, orang minta derma, dia tolak. Sampai kecewa tu orang. 7 hari malaikat tak akan datang rumah dia. Orang ketuk pintu, bang, derma bang. Berilah walau 10 sen. Berilah walau apa. Berilah. Kalau tak ada pun, berilah senyuman kan. Jangan sampai dia kecewa. Pujuklah dia supaya dia tak kecewa. Minta maaf dia. Abang pun sebenarnya sama profesional dengan kau ni. Kerja kutip derma juga. Takkan pengutip derma dikutip derma. Tak ada kan. Saya selalu gitu. Bila ada budak-budak tapis minta derma, saya kata, dek, abang pun buat tapis juga dek. Patut abang pun tak derma boleh join dengan kau sekali dek. Tapi bagi jugalah sikit, RM1, RM2 kan. Bagi juga. Tapi kadang sampai itu air kita. Saja nak nyedapkan hati dia. Jangan sampai dia kecewa. Jangan sampai dia kecewa. Siapa yang mengecewakan peminta sedekah, orang miskin lah. 7 hari. 7 hari malaikat tak datang rumah dia. Malaikat rahmat lah. Malaikat maut betul apa. Malaikat rahmat takkan datang rumah. Tak mau. Itu yang wali-wali Allah juga takut itu. Berilah. Hormati orang miskin. Hargai orang miskin. Kalau boleh berbudilah kepada mana-mana orang miskin. Apatah lagi yang soleh-soleh. Allah. Mereka akan tarik kita dan cari kita. Tak mahu, saya tak nak masuk syurga. Saya teringat ada seorang pak haji tu selalu bagi saya duit. Allah, saya nak cari dia. Mana dia? Siapa nama? Nama pula lupa. Allah, Allah tak pernah lupa. Allah tahu semua tu. Dan insyaAllah kita dapat masuk syurga bersama mereka. Iaitu bersama Rasulullah SAW. Amin. Ya Rabbal Alamin. Wallahu alam. InsyaAllah. Moga Allah SWT ambil kita faham. Banyak lagi yang akan disebut. Mengakhiri kitab ini tuan-tuan, masih lagi bertalu-talu akan disebut pemahaman kita untuk menitik
hati kita untuk memahamkan, memasakkan dalam hati kita apa sebenarnya dunia ini. Semoga kita ya, faham dan insyaAllah jadi orang mendapat masuk peringkat terakhir, iaitu ketahuilah bahawasanya dunia tidak ada apa-apanya. Mula-mula memang dunia segala-galanya. Oi, itu peringkat budak-budak. Bila dah maju sikit, dunia perlu tapi tetap bukan segala-galanya. Tapi insyaAllah di peringkat terakhir, dunia tidak ada apa-apanya. Wama utitun min syai'in famata'ul hayatid dunya. Allah katakan, apa pun yang kau dapat, duit ke, ya, segala macam harta ke, itu hakikatnya mata'ul hayatid dunya. Itu hanya barang kesenangan dunia yang menipu. Tak ada apa orang kata, tak ada nilainya di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau ada nilai, walau sebelah sayap nyamuk, ada nilai sebelah sayap nyamuk, Allah takkan bagi orang kafir minum walau seteguk air. Jadi alhamdulillah, kena faham. Bila dah faham ini tuan-tuan, carilah amalan-amalan yang menjauhkan kita daripada dunia. Apa tadi? Datang mengaji sepagi atau sepetang, semalam di jalan Allah lebih baik daripada dunia dan seisi-isinya. Apalagi dua rakaat fajar, dua rakaat sebelum qabliyah subuh itu. Dua rakaat qabliyah subuh. Itu pun Nabi beritahu, Nabi SAW begitu, khairun minat dunia wa ma fiha. Apalagi tuan-tuan, subhanallah, alhamdulillah, wa la ilaha illallah, Allahu Akbar. Sama juga, khairun minat dunia wa ma alaiha dan sebagainya. Banyak itu yang Nabi SAW, hanya kita cari amalan-amalan yang memperkaya akhirat kita. Kenapa kita ni suka kepada dunia? Sebab kita mundurkan akhirat kita. Kita duk maju dunia, majukan dunia kita. Tapi kalau kita mundurkan dunia kita, majukan akhirat kita, bina mahligai syurga banyak-banyak, kolek bidadari banyak-banyak, ya, kolek pokok banyak-banyak, insyaAllah kita akan tak heran dengan dunia. Kita silap ya, memajukan, lebih memajukan dunia dari memajukan akhirat. Moga Allah SWT pilih kita jadi hamba-hamba akhirat, anak-anak akhirat, bukan menjadi anak-anak dunia. Amin ya rabbal alamin. Bijahi sayyidil mursalin. Allahumma la taj'alni dunya akbara hammina wala mablagha ilmina wala ghayata raghbatina wala tusallit alaina man la yarhamuna. Allahumma ya farijal ham, ya kashifal gham, ya man li'abdih yaghfir wa yarham. Nastaghfirullah rabbal baraya, nastaghfirullah minal khataya. Allahumma لا تجعل الدنيا في قلبنا واجعل الدنيا في أيدينا يا رحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. سر الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.